Ha? Baru, oke, ka masyarakat lain, baru udép. Ha, tadi. Apa? Padahai dari dan kembangkan ekonomi dunia, ya, ya, kan? Kan kembangkan mandum. Kembanglah. Baru jimita rezeki raja. Ini gimana cara minta rezeki? Penyakit mencari padi timang ni. Contoh, menurut gimana? Contoh, menteri-menteri nyang kontrol, kementerian. Kan kontrol mampu. Kontrol nyan baik apa dia? Mielon ka nyan lé kupoh, baru diperkembang ekonomi negara. Wah, nyan kajak ni. Pada kajak dia kan? Isi udép. Ha. Meunyoe droe keuh jeuet gapoh Malik Mahmud deungon cara peubloe ubat nyan, gapoh racun lam ubat nyoe. Abang ubat. Ai, sedikit kan kakam dah lagi. Ya. Kan meunoe ka ba uroe ka peugah meunoe. Nyoe neujieb watèe neuéh malam, hanjeuet jieb uroe peugah. Jadi ngon ka meulikot droe keuh beugadôh jijak aju. Nyan beureuséh kan di Aceh nyoe kan. Bukan di Aceh kan. Paléng mangat cerita jih kan. Beureuséh keu cerita India pula. Apa Perdana Menteri, dia ajak penjahat. Ureueng gak-gak kena penjahat. Contoh, di Aceh, hana lé ekonomi nyoe. Hana takeumbang lé ekonomi. Ekonomi di Aceh. Salah, salah lom ni, ada padan. Nyoe koh lom cucu. Salah tanyoe kan. Panglima, soe boh jih panglima? Pane panglima? Ha, mangkam pih kheun panglima. Ha, aji bèk kheun panglima. Kebodohan, ha, kebodohan ni bawa. Ya, keu makaji, makaji. Ini baru sadar, ai. Bali ni ono keudroe. Baru sadar. Kadang-kadang kan watèe tabaca, tanonton cerita tentang kisah-kisah. Ha, meunih jak, meunih. Meunih, ha? Baik-baik jalan, meunih jak, meunih pageue jak. Nyoe panglima. Berarti salah mandum lôn. Pakon? Masyarakat le deuk. Tapi meunyoe lôn deungon meunyoe geupudeb limong droe teuk di Aceh nyang jarang-jarang nyang beubeue, baru diberantaskan.